Teman, Halo teman-teman. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Nonton terus. Tonton Lenong Tawi. Terus bukan Lenong Betawi, Sanggar Rifki Albani. Bos Albani. Iya, subscribe, Subscribe. Like, Like. Subscribe. Subscribe. Nah, subscribe. Subscribe apa subscribe? Subscribe. Subscribe. Iya, like, share, Share. Komen. Nah, dengan abang siapa? Abang Opi Oh, Bang Opi, Opi ganteng. Oke, ini teman-teman tamu di Albani. Bayar ngecat. Tuh, beli itu di lantai BS. Tuh, Anda udah mau dibayarin. Opi ngapain di mari? Main sini. Main, ngapain lihat ondel-ondel? Iya. Oh, udah makan belum? Udah pagi, udah suduk. Oh, udah makan beduk. Oh, udah suduk. Oh, nasi uduk. Heeh. Oh, kirain makan beduk. Lain aja. Oh, gitu. Opi naik apaan kesini? Main ondel-ondel. Main ondel-ondel.